Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатыр Зӕнджиаты Владимиры стӕгдартӕ баныгӕдтой Ӕрыдоны Намысы аллейы. Ацы хъуыддагыл хиуӕттӕ ӕмӕ мыггаджы минӕвӕрттӕ бирӕ азты дӕргъы мӕт кодтой. Ныр сӕ хъайтар сӕмбӕлд сӕ райгуырӕн зӕххыл. Йӕ ном ссарынмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Бӕлвырддӕр уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Вот в этой точечке примерно мы его нашли. А вылетал он на боевое задание в этот день. Аэродром Патрасово, вот он. Вот Хотинки Патрасово. Вот он отсюда вылетел на боевое задание. И Дальше. километров там? Его задача была прикрывать вот эти точки, которые штурмовали наши штурмовые части. А воздушный бой у него завязался между Ягодной и Радомкой. Вот в этом квадрате завязался бой с немцами. Зӕнджиаты Владимиры хӕстӕджытӕ иуӕй хъыг кӕнынц, иннӕмӕй та цин. Уыдон ацы бонмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ныр сӕ мыггаджы хӕсты хъайтартӕй иу сӕмбӕлд йӕ райгуырӕн зӕххыл. Абон тӕхӕг Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатыр Зӕнджиаты Владимиры стӕгдартӕ баныгӕдтой Ӕрыдоны ӕфсымӕрон ингӕны. Хъайтары ном ссарынмӕ ӕрбацыдысты бирӕ адӕм, се хсӕн Зӕнджиаты Владимиры рвад Зӕнджиаты Чермен дӕр. Гыцлермӕ куы хъусай дӕ хӕдзары нӕ сыхӕгты ӕрыгон лӕппу хӕсты фесӕфти, уӕд афтӕ фенхъӕл адӕймаг, кӕмдӕр ӕй баныгӕдтой, кӕмдӕр. Фӕлӕ куы базыдтон, мӕнӕ йӕ ингӕн агуырд нӕу, уӕд кӕм фесӕфти, нӕ йӕ ссардтой, уый зын хабар у. Уый тыххӕй мӕ хӕсты бирӕ адӕм уыди, сӕ ном кӕмӕн райхъуысти, хӕрзиуджытӕ паддзахад кӕмӕн радта, фӕлӕ дзы уыди ахӕм адӕм, ӕмӕ сӕхи хъайтарӕй равдыстой, фӕлӕ кӕм фесӕфтысты, уый бӕрӕг нӕ уыди сӕ бынат. Зӕнджиаты Владимир Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайдта ӕвдӕм авиацион полчы, тохы быдыры уыд раззагдӕртимӕ. Немыцӕгты хӕдтӕхӕджы ныббырсты рӕстӕг Зӕнджиаты Владимир знаджы къухӕй фӕмард. Ӕдыппӕтӕй йӕ райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕныны сӕраппонд хӕдтӕхӕгӕн тохы разамынд лӕвӕрдта 25 хатты. Сгарӕн агурӕн къорды руаджы Зӕнджиаты Владимиры стӕгдартӕ хӕстон цытимӕ баныгӕдтой. Зӕнджиаты Владимиры хӕдтӕхӕджы сӕстытӕ мах ссардтам апрелы мӕй. Тынг бирӕ дон дзы уыд уыцы рӕстӕг. Сӕйраг хъӕндзинад уый мидӕг уыд ӕмӕ йӕм хӕдтулгӕйӕ дӕр бацӕуӕн нӕ уыд. Агуырдтам ӕй картӕйы фӕрцы ӕмӕ нӕ хъуыддаг афтӕмӕй фӕрӕстмӕ. 76 азы рацыд хъӕбатыры мардыл. Йӕ хӕстӕджытӕ алы бӕстӕты ӕмӕ горӕтты агуырдтой сӕ бинойнаджы, фӕлӕ хъуыддаг размӕ нӕ цыд. Ульяновскы цӕрӕг Александр Королев сгарӕн-агурӕн къорды кусджытӕн фехъусын кодта, Ульяновскы областы кӕй ссардтой хӕдтӕхӕджы сӕстытӕ. Афтӕмӕй ссардтой тӕхӕг Зӕнджиаты Владимиры стӕгдартӕ. Фӕстӕдӕр сӕ фӕхӕццӕ кодтой йӕ райгуырӕн зӕхх Цӕгат Ирыстонмӕ. Абон сгарӕн-агурӕн къорды уӕнгтӕ хъӕбатыры хӕстӕджытӕн радтой Зӕнджиаты Владимиры дзаумӕттӕй ма цы баззад, уыдон. Ӕз ацы мыггагмӕ куы рцыдтӕн, уӕд ӕй афтӕмӕй ӕрбаййӕфтон. Мӕ дзырдтой, уыди тынг зондджын, тынг зондхӕст лӕппу. Ӕмӕ афтӕмӕй йӕ хстыл бафтыдта дыууӕ азы ӕмӕ йӕхӕдӕг ацыдис армимӕ. Раздӕр йӕ дах училищейы ахуыр кодта, ӕмӕ йӕ училищейы акодтой ӕмӕ иумӕ ссӕдз ацыдис. Заманы фӕсивӕд ныфсджындӕр ӕмӕ хъаруджындӕр уыдысты. Ӕмӕ уый зӕгъын, уымӕ ӕппӕт адӕмы дӕр йӕ бон мӕнӕ ацы мероприяти чи сарӕзта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнын. Абон ацы хъыггӕнӕн мадзалмӕ ӕрбамбӕлд бирӕ адӕм. Се хсӕн Ӕрыдоны администрацийы минӕвӕрттӕ, скъоладзаутӕ ӕмӕ Ӕрыдоны районы цӕрджытӕ. Алкӕйдӕр сӕ бафӕндыд Зӕнджиаты Владимиры рухс ном ссарын. Районы цӕрджытӕ абон сӕ хӕсыл банымадтой хъӕбатыр ингӕныл дидинджытӕ сӕвӕрын. Къутӕрты Айда Хъӕбӕлоты Дианӕ, ахӕм хабӕрттӕ.